Devam etemiz. Bekir şosseniñ kenarında asker kibi sıralanğan uzun, sessiz qara selbilerniñ kölgelerini keride bıraqtı, bayırnıñ üstüne çıqtı, elini közlerine saçaq etip aranlarnıñ ögünde çalışqanlarğa, dağlarnıñ üstüne köterilgen, arareti yavaş-yavaş eksilgen küneşke baqtı. Küneş aqşamnıñ yolunı tuttı, men de bütün kün bu sığırnıñ quyruğına bağlandım qaldım. Baqayım, bugün bizim aranlarda ne oldı? Adımlarını sıqlaştırdı. Şimdi tarlasında yatqan tütünini tüşüne edi. Bu avanı bizge Alla berdi. Bir-eki afta içinde tütüniñni tarlañdan cıyıştırıp almasañ, işiñ düdük, Bekir, düdük. Barıp, kene qomşuña yalvaracaqsıñ. Evde bir qarı bar, bir qız. Ekisi de işkir, amma kene de qomşusız başına çıqamaycaqsıñ. Qomşu qomşunıñ tütünine muhtacdır deyler. Bu lafnı tamam yerinde, vaqtında söylediñ. Bizim Ayşe büyüdi diye çoban Seydaliniñ oğulları kelmege utanırlar. Men bu aqşam kene de Seydalige bir baş urayım. Amma ne içün utansınlar? Kendimiz içün doğurmadıq ya, bir de birine berecekmiz. Amma bu tüşüncelerine özü de çoq inanmay, evini, ayatını Ayşesiz tasavur etip olamay edi. Ayşe onıñ dar dünyada yekâne qızı edi. Ayşe babası içün on beş yaşında degil de, ancaq beş yaşında bir qızçıq edi. Bekir içini çekti. Alla bizge tek bir dane berdi. Aydı, maçik, aydı. Çoqnıñ derdi çoq olur, aznıñ derdi daa çoq olur. Aydı, qızım, aydı. Bekir artıq aranlarğa, küneşke, yollardan engen eşeklerge baqmay edi. Qızı Ayşeniñ on beşni toldurğanını endi añlağan kibi, qızınıñ boyu-postunı, güzelligini közleriniñ ögüne ketire, künlerniñ birinde apansızdan istenilecegini tüşündikçe sıqıla edi. Güzel olmağa güzel, amma güzelniñ taliyi çirkin olur, dep mıtırdandı. Küneş uzun künniñ işini bitirgen kibi, ağır ve yorğun bir tembelliknen yaylağa ene edi. Yüksekliklerde aranlarnıñ aldına sırıq bağlağanlar, eşeklerden, atlardan tütün sepetlerini boşatqanlar, aranlardaki işlerni bitirgen ediler. Aqşam serinliginden faydalanıp, bostanlarnı suvarmaq içün çapalarınen suv kesken adamlar, qadınlar, yaş qızlar daa da canlı ve yüksek seslernen laqırdı ete ediler. Solda, üstü çalı-çırpınen tamam ile örtüli bir tar yoldan bir eşek çıqtı. Yolunı bilgen kibi, eşek şosseni keçip aşağıda tarla yoluna çıqtı. Bekir toqtaldı, eşekniñ çalılar arasından çıqacaq saibini bekledi, amma tar yoldan kimse çıqmay edi. Seslendi, Sensiñmi, Enver? Menim, Bekir ağa. Bu eşek kimniñ? Menim. Çalılar arasından battalnıñ Enveri çıqtı. Seniñ eşegiñ yolnı bile, amma muqayt ol, qarşıdaki aylanmadan avtomobil çıqsa, eşeksiz qalırsıñ. Suv töke edim. Tur dedim, turmay, öz başına barıp kele. Hayır ola, sığır hastalandımı? Yoq, Rum köyüne buğağa alıp bardım. Rum köyünemi? Ebet. Rum buğasınıñ hızmeti paalı emiş. 20 kapik, üstüne de bir sepet alma, armut. Vay kâfir, seni amma da tonağan. Buğanıñ o yerinden zengin olalar, ne yaparsıñ? Ne içün Recepniñ buğasına alıp barmadıñ? Çoq sorama, ulan, neden seniñ eminen başqasına barmadı da saña bardı? Bu ayvannıñ canı işte rumnıñ buğasına çekti. Yaş, esmeri, pelvan biçimli Enver başını artqa attı, parlaq tişlerini kösterip küldi, Alla bersin de buğa ketirsin. Bu Allanıñ işi. Qarışmaq olmaz. Sığır dersiñ buğa çıqar, buğa dersiñ sığır. Bizim elimizde ne bar? Er şey Allanıñ emri ile olur. On beş sene evelsi oğlan olsun dep can atardım, amma qız çıqtı. Kene de dua etmelimiz. Tañrı diñler, diñler, soñra kesip biçer, nasıl doğru tanısa, öyle de yapar. Onıñ emri. Battalnıñ Enveri ap-aq tişlerini kösterip, yılmayaraq Bekir ağanı diñley edi. Aşağıda. Tütün tarlasınıñ içindeki yolçıqta ketken eşegi şosseden eppeyi uzaqlaşqan. Sığır da Bekir ağanıñ laqırdısı hayli vaqıtqa uzaycağını duyğan kibi, yolnıñ kenarında başını çalılar arasına soqup, taze ot aşay edi. Bekir Enverniñ keñ, sağlam omuzlarına, aqay ellerine baqtı, künlegen kibi köküs keçirdi. Bizge de oğlan lâzim edi, amma olmadı işte, dedi. Enver Bekir ağanıñ göñülini almaq ister kibi, cevap berdi. Doğru, oğlan işke yarar, amma qız da evni donatır, Bekir ağa. Öyle. Qapağını bulğanğa qadar donatır. Soñra kim donatır? İşte, onıñ da vaqtı kelmekte. Enver bir qaç künden berli içinde taşıp yürgen gizli meseleni Bekir ağağa açmaq içün fursat tapqanına sevindi. On beşni toldurdı, ğaliba? dedi. Bekir tasdıq etecek, ebet deycek edi, amma boğazına nedir tıqıldı. Öyle, ğaliba öyle. Pek bilmem ya, ya on dört, ya on beş, yoqsa on üçtemi? Bilmeyim doğrusı, daa yaş bir fidan. Soñra Enverniñ orta yerden Ayşeniñ yaşını soramasında bir şeyden şübelengen kibi, Bizim Ayşeniñ yaşından saña ne? dedi. Yaşnı at bazarında sorarlar. Soñra laqırdını başqa tarafqa burdı. Bugün bizim aranlarğa bardıñmı? Alla ava berdi, şu bir-eki afta içinde tütünlerni cıyıştırıp almasaq işimiz dumandır. Eskiden saqallı qazaqlar kelir köylerde iş arar ediler, şimdi olar da körünmeyler. Battılarmı aceba? Enver beyaz tişlerini kösterip tekrar külümsiredi. Bataydılar barem. Allağa şükür, bizim köy bu vaqıtqa qadar temiz qaldı. Alma rusnı yanıña, alırsıñ belâ, Bekir ağa. Öyle. Bu saba çoban Seydaliniñ üç oğlu siziñ aranlar tarafqa kete ediler. Öylemi? Büyükleri Remzi çoq vaqıtlardan berli Esma yengeniñ közüne kirmek istey. Sen emiş-demişke qulaq asma, Enver. Ne olur, on beşini buldı, ağlay-ağlay ketecek, özüne bir yuva bulsın. Çoban Seydaliniñ yuvası fenamı yoqsa? Remzi de meşe teregi kibi sağlam, namuslı bir oğlan. Seydalilerniñ yuvasına sözüm yoq, amma bu şeyniñ tillerde kezgenini istemeyim. Ğarip quşnıñ yuvasını Alla yapar. Batalnıñ Enveri utandı. Bunı şimdi, işlerniñ qızğın bir vaqtında qonuşmaqnıñ yersiz olğanını birden añlağan edi. Amma başlağan laqırdısını da yarı yolda taşlamağa istemey edi. Tillerde degil, Bekir ağa, dedi. Tillerde degil. Bilgeniñ kibi, Seydaliler bizge aqraba olalar. Eh, Remzi, oğlan da maña derdini söyledi. Ayıpmı? Ebet ayıp. Sanki sen özüne bir qarı buldıñ da endi el-alemi evlendirmege qalqasıñ. Ey, Bekir ağa, bu küçük sözüme qızma. Men kimseni evlendirmege qalqmadım. Oğlan maña derdini söyledi, men de saña ayttım. Kiyevni Samsundan ketirmeycektirsiñ ya, köy içinden birine bereceksiñ. Kimge bersem beririm, belki de iç bermem. Qız menim, mal menim, saña ne? Evde esen, sette raat-raat otur, tarlada esen, eşegiñniñ quyruğına baq. Menim işime qarışma. Küçük söz, e? Çibin de küçük, amma madeñni boza. Enver sustı, amma Bekir ağağa darılmadı. Bu meseleni Bekir ağanen qonuşmağa ne yaşı, ne vaqıt musaade ete edi. Amma Ayşeniñ de Remzini sevgenini, Remziden başqasını istemegenini bile edi. Faqat bunı Ayşe babasına aytmay edi. Bu onıñ sırı edi. Bu sırnı Bekirge açsa-açsa, qıznıñ anası Esma aça bilir edi. Enver bu iş ahır-soñu aqrabası Remziniñ faydasına biteceginden emin olğan kibi külümsiredi. Ne ise, yaşmız, qusurğa baqma, Bekir ağa, yavaş-yavaş sıranı da, sırnı da ögrenirmiz. Sırı-mırı yoq, sırdaş aramaq sırnı yaymaq içündir. Bu lafnı başqasınıñ ağzından eşitsem, közleriñni patlatırım, em seniñ, em Remziniñ. Vay-vay! A, baqayım, o vaqıt vayvalap olursıñmı eken? Aydı, ket eşegiñe, qızdırdıñ meni. Bekir ağa kerçekten de qızışqan edi. Adımlarını sert-sert ataraq sığırına taraf ketti, eki elinen sığırnıñ boynuzlarından tuttı, çekti, ayvannı şossege cetmek istedi. Amma sığır başını yeşil otlardan alıp olamay edi. Bekir siñirli, titregen ellerinen yipni ayvannıñ boynuzlarına keçirdi, şossege taraf yürerek qıçırmağa başladı, Çuv, çuv, yaramaz seni! Çatlağance aşamazsıñ ya, aydı köter başını otlardan, çuv, kâhpe! Etrafına baqındı, darğın közlerinen Enverni aradı, amma Enver yoq edi. Sığırnı cete-cete yolnıñ o bir tarafına keçti, tütün tarlasına baqtı. Tarla yolunda iri-iri adım atıp, Enver eşegine taraf kete edi. Bular zemane insanları, dep mıdırdandı Bekir. Dinge de, imanğa da, köyge de, milletke de hayırları yoq. Bir qızımız bar, oña da artıq köz qoydılar. Qız da daa fidan, ağızından süt qoqusı kelir. Aydı, maçik, aydı. Öyle ya. Men rum köyüne buğada, men ormanda, tilkiler de bizim aranda. Ne bellediñ, Bekir? Evde bir qarı bar, bir qız. Çoban Seydaliniñ evlâtları bizim aranlarda Ayşeniñ peşinden qoqlanıp yüreler, ne bellediñ, Bekir? Köpeksiz evge tilki qolay kirer. Küneş qıp-qırmızı yaylalarnıñ artına qanlı bir sini kibi ene, esmeri kökniñ astında deñizniñ mavısı morara edi. Kün boyu top qayanı sarıp turğan beyaz bulut quşağı yavaş-yavaş incere, bir örtü kibi alçaqlıqlarğa, derelerge, ketken sayın vira qararğan bağlarnıñ divarları astına çökip yerleşe edi. Qurbaqalar aqşamnı selâmlayaraq uzaqlarda, suv tıynaqlarında, qamışlıqlarda, eski quyularnıñ yanında vaqıldaşa ediler. Ufuqlarnıñ renki söne, ince yeşilli-mor renkteki beyaz perdeler artında yanğan çıraqlar kibi o yaq-bu yaqta yıldızlar parılday edi. Kün boyu küneşniñ sıcağından köklerni bıraqqan bulutlar şimdi parça-parça olıp, biri-birlerine yapışaraq kökke köterileler, soñra biri-birlerinden qopararaq kökni ve aqşamnı beyaz, quvurçıq qozu terileri kibi süslendireler. Derelerde suvlar, töpelerde serin yeller, yollarda sessiz bekçiler kibi turğan uzun qara selbiler canlanıp sallanalar, yer ve kök ayattan, insanlardan qurtularaq nefes ala ediler. Aqşamlar pek hoş edi. Bu aqşamlarda insanlarnı özüne çekken, dertlerni, yorğunlıqnı, qasevetlerni unuttırğan bir quvet, tatlı bir boşluq bar edi, aqşamlar geceniñ közleri kibi edi, er yerni köre, er yerge uzana, er yerge dala ediler. Şimdi er şey aqşamğa teslim ola edi. Yalıñız adamlar aqşamğa sırtlarını çevire ediler. Olar kündüzniñ ve küneşniñ, sıcaq ve suvuqnıñ, qar ve ayaznıñ, yağmur ve ruzgârnıñ balaları ediler. Topraqnı körmek istey, biñlernen yıldan berli bu topraqnı körip, topraqqa basıp, ellerinen topraqnı tutıp yaşay ediler. Topraq olarnı qırıp eze, olarğa 1001 türlü meşaqatlar ketire, olarnı öldüre, amma olar kene de er şeyden ziyade, özlerinden de ziyade topraqnı seve ediler. Olarnı bu topraqtan ayıracaq iç bir quvet yoq edi. Biñ yıllardan berli yaşap kelgen bu topraqta yaşaycaq ediler. İpranğan, yorğun vucutlarını bu topraqlarnıñ astına kömecek, ancaq o vaqıt canlarını kökke, kökniñ süküneti ve raatlığına teslim etecek ediler. Adamlar evlerine qayta ediler. Kimisiniñ sırtında topraq bergen ot, kimisiniñ çalı. Kimi toprağından, işinden memnün, kimi dertli, qasevetli, yorğun ayaqlarını süyrey-süyrey evine qayta edi. Çobanlar da artıq dağlardan engen ediler. Yoquşlı yollarda sığırlar boyunlarına asuvlı çañlarını çala-çala, eçkiler meley-meley ahırlarğa qayta ediler. Bekir Qızıltaşqa yaqınlaşqan vaqıtta aşağıda qalğan bazı evlerde artıq çıraqlar yana edi. Qaranlıq çökken sayın köy daa canlı, daa şamatalı ola, er yol, er suv başında adamlar toplana edi. Kimisiniñ arqasında ot, kimisiniñ odun, kimisiniñ qoltuğında dügün, kimisiniñ qoltuğında yemek, aletleri zifirli, Elleri, ayaqları, qalpaqları toz-topraq içinde qıçırıp-qıçırıp laf eterek, ya bostanlarını suvarmaq içün suv nevbeti bekley, ya da yarınki işleri hususında laqırdı ete ediler. Aqşamnıñ canlılığında qadınlar da erkeklerden keri qalmaylar, evleriniñ aldında tarlalardan qaytayatqan qocalarını, oğullarını, ayvanlarını bekley ediler. Bütün bu qadın, erkek, bala seslerine qarışqan tuvar sesleri daa ğarip, daa yanıqlı ola. Sığırlar ahırlarına yaqınlaşayatqanlarını is ete, bazıda yolnıñ ortasında turıp, başlarını köterip, evlerniñ aldındaki adamlarğa baqaraq, ğarip-ğarip uzun-uzun müñrey ediler. Bu ange qadar işlerini bıraqıp evlerinden çıqmağan qadınlar şu an unlı, hamurlı, sılaq ellerini öglüklerine silip, soqaqqa çıqa, ayvanlarnıñ başlarını sıypay, onıñnen öz evlâdınen laf etken analar kibi laf ete-laf ete, ava sıcaq olsa, yağmursız olsa, evleriniñ aldındaki qazıqlarğa bağlaylar, amma ava tumanlı ve gece yağmurlı olacaqqa beñzese, ahırlarğa qapay ediler. Bekir artıq köyniñ sıñırları içinde edi. Laqırdığa tutunmamaq içün yalıñız selâm berip, hatır soramaqnen sıñırlanıp, rast ketirgen adamlarnıñ yanından keçip kete. Qaranlıq basmazdan evine barıp kirecegine sevine edi. Yolnıñ sol tarafında meşe tereginiñ astında qorqunç bir sukünetke kömülgen mezarlıqnıñ yanından keçti. Evi bir çağrım uzaqta, bayırdaki bostannıñ artında, dalları damını örtken alma tereklerniñ arasında edi. Lâylânıñ üstündeki renki daa sönmegen ufuqnıñ beyazlığını üzerinde toplağan evniñ beyaz divarları damnı artta qaldırıp, tereklerniñ arasından ögge çıqqan kibi edi, aqşamnıñ üküminden qaçıp olamağanday, sessizlik ve sukünet içinde ğaribane körüne edi. Bekir, Ayşe alâ daa aranlarda olmalı, evde olsa meni qarşılap çıqar edi, dep tüşündi, biraz daa ilerige adımladı. Evniñ aldında keniş bostannı şosseden ayırğan taş divarğa sarılğan inci ağaçlarnıñ astında közüne eki insan kölgesi ilişti. Amma aqşam o qadar esmerileşken edi ki, Bekir olarnıñ kim olğanını alâ daa ayırdı etip olamay edi. Biri, kimerde şosseden çıqa, Bekirniñ ögünde ketken sığırğa tikilip baqa, kene incir dalları astına çekile edi. Bekir inci dalları astındaki eki kişiniñ qadın olğanını endi yahşıca körip başladı. Menim Ayşem anasınen beraber meni bekleyler ğaliba dep tüşündi, sığırnıñ yipini daa qısqa tuttı, bıcağınıñ yeninen mañlayındaki terini sildi, sığırnıñ başını sıypadı, toqtaldı, qadınlarğa baqtı, angisi qarısı, angisi de qızı olğanını seçmek istedi. Ayırıp olamadı. Bundan sebep, Battalnıñ Enverinen laqırdı etken soñ içine tolğan azapnı daa terinden duydı. Belki, qomşu qadınlarıdır, dedi. Amma artıq özüni aldatıp olamay edi. Ayşe şosseniñ ortasına çıqıp, çapa-çapa babasınıñ yanına keldi, sığırnıñ yipini babasınıñ elinden aldı. Maçikniñ boynuzlarından tutıp mañlayından öpti, yanağınıñ ayvannıñ başına tayandırıp iri, açıq közlerinen babasınıñ betine baqtı, külümsiredi. Alevli örtüsini yaylağa yayğan ufuqlar qararırken, Bekir qızınıñ güzelligini sanki ilk defa kördi. Kendisinden ketecek qızınıñ sevgisi accı bir quvet ile içine toldı, qalbinden Gül desem gül degil, nur desem nur degil, qanımdan, etimden doğğan bu melâike balasını ellerge nasıl berecegim, dedi. Bu aqşam Ayşede bir bayram keyfi bar edi. Yeşil yipek anterniñ içindeki genç vucudı yeşil Qırım dağlarınıñ eñ tenha, eñ sakin bir yerinden pay-nozu büyügen yaş bir çam teregi kibi sağlam, nazlı ve taze edi. Sığırnıñ başına tayandırğan tomalaq, allığı pişken almalarıñkine beñzegen nazik yanaqlarından Uzun qara kirpikleri arasında qor kibi yanğan közlerinden, ateşli dudaqlarından yaşamaq özlemi fışqıra edi. Qırımnıñ er mevsimi nasıl güzel olsa, Ayşe de öyle güzel edi. Güzel em küler eken, em ağlar. Bekir sığırnıñ yipini tutıp ahırğa doğru adımlağan qızına baqtı, yavaştan, Mubarek topraq, seniñ küneşiñniñ astında er şeyiñ güzel ola, insanlarıñ da, dedi. Ve birden, ögde keteyatqan qızınıñ üstünde eski bir anter, anteriniñ eteginde tutqan balaları, betiniñ renki sararğan-solğan, elleri quru, çatlaq ve zavalı bir alda olğanını tasavur etip, qorqtı. Başını töben alıp, Qızımnı olur-olmazğa bermem, dedi. Amma bu sözlerni aytıp özü-özünden utandı. Çünki bu sözlerni aytırken çoban Seit-Alilerni tüşüngen edi. Seit-Aliler ise olur-olmazlardan degil edi. Zaten, öyle bir olur-olmaz adam köyde umumen yoq edi. Qızını isteseler, nasıl red etecek?